Wan wie kjennen soo denkjen aus Kjoakj, wua wie kjennen väl mea beschekjen un toop schaufen. Ekj weet, aus jie mol jedocht haben, daut de Prädicht een Dach noch mol woat een Enj kjrieen. Un de Aunbädunk woat kjeenmol een Enj kjrieen, wie woaren emma un eewich aunbäden. Oba een Dinkj, waut woat een Enj kjrieen, es, hia opp de Ieed, hia mott eena von ons daut wälen, well wie Gott aunbäden ooda well wie nich. Wan wie haben Omstend em Läwen, dee nich soo aunjenäm sent, Dinja gonen oajch, de Welt es sindlich, oba doa jeft eene Tiet, wua wie Gott woaren aunbäden, wua aules woat perfekt sennen un wie woaren nich mea ut Weedoag aunbäden un de Omstend woaren aula rajcht sennen. Vondoag hast du noch de Chance auntobäden, wan Dinja schlajcht sent. Un wie motten ons daut entscheiden, well wie Gott aunbäden ooda well wie nich. Soo, daut es eene wundavolle Tiet, daut wie kjennen hia toop sennen. Ekj jleew, ekj wia nu aul bie 17 Joa nich hia jewast. Ekj jleew, daut wia aunfangs 2009. Dan kjeem wie mol von El Valle met de Jugend hia un dan wia ekj noch nich befriet un wia noch nich Jugendleida. Un dan wia daut hia noch gaunz aundasch, wia de kjliene Kjoakj doa. Dan fuaren wie Sindach noch met de Jugend toop aula, wudden no de Boaj un hauden Nomeddach. Wie wieren hia Sindach aula toop. Soo, daut sent nu aul 17 Joa trigj, waut ekj hia wia, wia wie hia met daut Worship Team toop. Ekj weet, daut some von junt noch waut denkjen, oba Tieden haben jeendat. Ekj kaun seenen, väle Dinja haben hia jeendat. Un I guess dan wudd ekj never jedocht haben, daut ekj noch mol wudd een Dach wudd hia soo sennen un hia soo räden. Un ekj weet nich gaunz nau, wan eena denkjt, daut en soone Kjoakj to foaren räden, wua Tocayo tus es un räden deit. Waut wurscht du noch mol sajen, waut jie nich aul aula jehieet haben? Soo, ekj weet nich gaunz nau, aus ekj daut äwadocht hab, oba ekj wudd sajen, met dan, daut schullen wie mie een bät dichta toop wonen, dan wudden wie noch mea, mol mea Dinja for sure wellen toop doonen, oba noch mol dan doa met limiting, wan wie een bät wieda en een wonen doonen, nä? Dise Bootschoft, waut ekj hia vondoag well brinjen, dee hab ekj aul aun mearere aundre Städen jebrocht. Daut hab ekj nich, daut ekj nu extra soo docht, dise Wäakj mott komen Durango väaflieen. Oba daut es eene Bootschoft, waut mie aum Hoat jewast es äwa de latste väle Joaren aul. Un daut es Relijoon. Ekj wunda, aus wie een bät oajch aun Relijoon nonkjikjen doonen, ooda aus wie weeten, waut Relijoon es. Waut es Relijoon fa die? Es daut something, waut sea trigjhoolent es, sea traditional? Ooda es Relijoon bloos, best du entwäda een Moslem ooda best du Christ ooda deenst du Buddha, daut es eene Relijoon. Ooda wäa läft vondoag en Relijoon? Es daut soone Kjoakj, waut doa aula trigjhoolent es, waut wie dan wudden sajen, veleicht es noch ooltmoodscha, dee sent en Relijoon, de Kjleeda, waut wie aunhaben, de Foatieja, waut wie foaren, es daut, waut ons kaun Relijoon schmäakjen ooda nich, ooda waut es daut äwahaupt? Ekj hab daut soo dit befungen, un ekj weet nich, aus jie daut hia uk soo finjen, daut du kaust meist jieda Dinkj vondoag en dien Läwen to Relijoon moaken. Un krakjt endoont von wua du best. Wan ons irjent een Dinkj wichtja woat aus Gott. Wan ons irjent waut, waut von buten wichtja woat aus waut von bennen es, daut jeft fa mie eene Relijoon. Un aules, waut ekj hia vondoag oajch saj, waut nich stemt, daut woat Tocayo näakjsten Sindach aula utjlikjen hia. Soo, daut es fein, daut hee daut woat utbätren. Soo, aus ekj mie krakjt vondoag, no waut fa eene Kjoakj du hia, von wua du kjemst, aus du nich sajchst, ekj foa no eene Kjoakj, dee es sea charismatisch, du best sea liberal, wie sent nich met väl Räajlen jebungen, du kaust dan noch gaunz en Relijoon jebungen sennen. Soo finj ekj daut. Un dan väle Mol kjemt et doaropp aun, daut de Näwensachen, de Numma twee Dinja, dee woaren wichtja aus de Numma eent Dinja. Un daut es krakjt, wua ekj jleew, wua et eemol aunfangt, daut et eene Relijoon jeft. Un krakjt endoont, woo du die auntrakjst un wua du kjemst, woo niemols daut du jleefst, daut du best, du kaust gaunz doano en Relijoon to denkjen haben. Un veleicht denkjst du soo, ekj foa je doch no eene Läwenskjoakj. Waut meent Relijoon? Jo, du kaust Läwenskjoakj to diene Relijoon moaken, wan du west en dän Hauptpunkt gaunz missen, waut Gott von die well haben. Daut es nich goode News, nä? Wan wie jleewen, daut Dinja mau en een Wajch sent, un dit es bloos de eensje Wajch, waut daut es, daut es nuscht aundasch, soo aus wie de Dinja doonen, daut es de Wajch, dan jeft et eene Relijoon. Un ekj jleew, jie weeten, waut ekj meen. Soo, ekj räd hia nich von, daut doa sent mea Wäaj aus een Wajch no Jesus. Like, dän Hauptpunkt, daut Kjriez, daut es nich, waut ekj räd, oba de Näwensachen. De Näwensachen von Musik, dee woaren fa ons soo wichtich, dan woaren dee meist wichtja aus de Hauptpunkt. Un dan jeft et eene Relijoon. Un toom Biespel, Musikj, daut es een grootet Thema aul enne Kjoakj fa väle Joaren emma jewast, nä? Dan opp eemol dan hab wie daut gaunz kloa, daut dit es daut rajchte un dit es nich daut rajchte un dit es daut rajchte Instrument un dit es nich daut rajchte Instrument. Opp eemol dan vebieseln wie dän Hauptpunkt von daut Gaunze äwahaupt gaunz. Musikj es jemoakt om, daut es een bät Jereetschoft, waut wie brucken om Gott aunbäden. Een Tool, wie Gott Ea brinjen. Un wie velieren dän Punkt, fa waut et äwahaupt opp eemol es, nä? Soo, ekj froag mie noch mol, waut wudd passieren, wan wie wudden de Kjoakjenjebieda äwa eene Nacht velieren, onse Fia wudd wajchgonen un wie kunnen goanich mea Spell horchen. Un wie wudden opp eemol bie Spiet no äare Sonn schienen, wudden wie noch wudd toop gonen un jleewen, daut Gott ons wudd säajnen? Un dan kaun et sennen, näakjsten Sindach, wua wie doa unja een Boom dan toop komen, Kjoakj han. Wua wie noch erwoaten, daut Gott doa wudd sennen, ooda wua wie daut bie ons kloa, hey, weetst waut, wie sent äwahaupt perseenlich de Kjoakj? Ooda hab wie bloos opp de Jebieda un de Wajch von de Staut, von wua wie Kjoakj han jebut, un nu felt bie ons soo, nu es aules veschwungen. Wan wie dan nich wudden toop komen, dan noch Gott siene Jäajenwoat erfoaren un Gott lowen un priesen, ekj jleew, dan hab wie opp een rajchtet Fundament ons Läwen jejrint. Soo, waut es dien Fundament vondoag? Wan waut emma dien Fundament es, wan du dän Fundament woat moven, dan movest du uk. Daut es sea, sea wichtich, waut du en dien Läwen een Fundament saten deist. Un lot mie die sajen, du best een Fundament, eensich un auleen, waut doa nich moven deit, un daut es Jesus Christus. Opp aule aundre Dinja, waut du woascht spieren, opp aule aundre Menschen, waut du woascht spieren, woascht du die een Dach teischen, un du woascht sajen, daut es nich, waut ekj docht, waut et wia. Un väle Mol, daut kjemt doa bowen, wie opp Saunt buen doonen, un wie schmäaren ons een Dach aun, wie dochten soo, Maun, ekj hab mie jeteischt. Un Jesus Christus woa ons nich teischen, un doarom es et wichtich, daut wie am aus Fundament buen. Ekj sie vondoag nich jekomen toom Finjasch wiesen, ooda irjentwäm to vedaumen. Aule veschiedne Dinja, dise Jebieda, waut wie haben, un de Enrechtunk, daut sent Säajen, waut Gott ons lat erfoaren. Un wie sellen dankboa doafäa sennen. Un wie kjennen daut brucken toom Gott ieren, Gott veharlichen. Un moak bloos secha, daut Numma twee nich Numma eent woat. Waut woll saul Numma twee sennen, daut Numma twee blift un daut Gott Numma eent blift. Daut well wie aun de Bank komen, daut wie daut vetuschen doonen. Ekj froag mie vondoag, wan du wurscht jemaunt kjanen lieren, un du wurscht äwa, un dee haud eene Stund em Läwen. Un dan wia dän sien Doot, un dee kjand noch nich Jesus. Waut wudd wie dän sajen? Wurscht dän daut vetalen, woo wichtich dise Dinja enne Kjoakj sent, woo wie ons auntrakjen doonen un aul dee Näwensachen. Un wan du doch wurscht aul dise Dinja lieren, ooda wurscht du dän sajen, weetst waut, die fält de Radunk. Die fält de Radunk. Daut es de Numma eent, daut es de Hauptpunkt. Un wan du daut nich hast, dan doa von doa wieda gonen un doa von doa wieda wausen, nä? Ekj finj daut soo steit, daut aules, waut eene Religion woat, en Christus, daut kaun nich werkjlich wausen. Daut kaun veleicht von buten wausen, oba von bennen waust daut nich. Wan wie en eene Doos bennen läwen un haben daut kloa, woo Dinja sent, wie haben daut aula toop, dan kjenn wie nich jeistlich en Christus wausen. Veleicht hast du disen basten Prädja, waut du aun YouTube finjen kaust, waut du opp noch horchen deist, un du jleefst, bloos dee haft daut toop, un dee räden daut dan, daut de Hoa häwen bät soo opp em Jenekj, nich? Un daut es bloos de Mensch. Daut es fein, wie kjennen äwa dän Wajch lieren un wausen, oba pauss opp. Pauss opp, daut daut nich woat diene Religion jäwen, daut daut nich woat dee sennen, opp wäm du fangst to buen. Een Dach, dan schmäat de Maun die aun un dan felst du die jrintlich jeteischt. Un doarom es daut sea wichtich, daut wie niemols wäm ooda irjent waut bowa Gott häwen. Bowa Gott moaken doonen. Un krakjt doonen fa waut fa eene Jemeent wie hieren, oba Gott es Numma eent. Un wan wie wellen aun am wausen, dan mott wie en am Numma eent hoolen. Ekj hieed waut Joaren trigj een Prädja, daut es eene Jeschicht, un daut wia mie interessaunt. Hee säd, hee wia enjelot west bie eene Kjoakj toom prädjen un foto han. Un dee weeten, woo daut enne States schaufen deit met de Politiker, daut best du fa de linkje Sied ooda fa de rajchte Sied, nich, soo aus een grootet Deal doa. Un dan froagen see am, aus hee bie de Kjoakj es, aun woone Sied länst du? Ooda aun woone Sied länt sikj june Kjoakj? Dan sajen see, onse Kjoakj länt no de linkje Sied. Un aus dan stoot see stell un sajcht hee, weet jie waut? Eene Kjoakj saul sikj kjeenmol länen, eene Kjoakj, dee steit. De Kjoakj, dee steit, dee es jejrint opp daut Wuat Gottes un Jesus es daut Fundament. De Kjoakj länt sikj nich no eene Sied, no de aundre Sied. De Kjoakj, waut de Bibel heilich nant, nant wie heilich, waut de Bibel Sind nant, nant wie Sind, un daut es aules. Wie länen ons nich no eene Sied ooda no de aundre, wan dan läwen wie bloos wada en Religion. Soo, doa sent noch väl bätre Tieden, jleew ekj, ver ons, aus waut wie bennen läwen doonen. Noch läwen wie opp eene Welt, dee voll Sind es. Waut soo wichtich, mank aul daut, daut wie nich daut vebieslen doonen un vejäten doonen, daut Gott es werkjlich de Akjsteen. Jesus es de Akjsteen un hee es de Steen, dee kjeenmol moven deit. Relijoon, daut moakt ons enne Doos bennen denkjen. Un soo aus ekj aul säd, haft mie krakjt jlikj, waut von de Kjoakj ooda waut von de Denomination du jehieren deist. Ekj kaun noch soo sea en eene Doos bennen sennen un doa denkjen. Daut es entwäda es dit ooda nuscht. Un dan woa wie tofräd, wua wie sent. Un dan kjemt et doaropp aun, daut wie goanich werkjlich wausen kjennen. Noch eene Jeschicht, waut ekj een Stekj trigj hia, daut noch goanich soo lang trigj, waut passieet wia. Uk een Prädja un siene Famielje, see foaren opp een Cruise Ship fa eene Wäakj un wellen mol eene goode Tiet haben. Un aus daut ieescht Enj von de Wäakj kjemt, sent see opp een besondret Unkas un kjemt de Kapitän doa aun un froacht an, woo see daut jejlikjt haben, dise Wäakj opp disen Ship bowen. Un see saten doa aun disen Desch, un äare Nomes sent doa aula, wua see soo saten doonen. Un dan sajen see: "Well, daut es äwent aules ziemlich goot, oba een Dinkj, waut an een bät eefach vekjeem, daut wia daut Äten." Oba daut wieren see nich soo impressed, aus daut Äten jewast wia. Okay, na, wua see dan jejäten hauden. Na, see wieren emma doa bie daut Swimmingpool jewast, bie daut Pooldeck, doa hauden see emma jejäten. Okay, un dan sajcht de Kapitän: "Well, wist jie daut nich, daut wie noch een Deel aundre Restaurants opp daut Ship haben un jie hauden aulawäajen Access no jieda Restaurant dan to äten, wan jie wullen, fa wie hia aula met bie. Un nich bloos daut, säd hee, dis Desch met june Nomes hia bowen, dee wia hia jieda Sowes met june Nomen doa bowen." Well, daut hauden see nich jewist. See hauden de Wäakj äwa Fast Food jejäten biem Pooldeck. Weet jie, daut es waut Relijoon deit. Wie weeten daut goanich, daut doa es een Desch met ons Nomen bowen, wua Gott, wua Jesus well met ons opp Tofel saten, bloos mol eene goode Tiet haben. Un wie haben daut väl to drock met de Näwensachen. Woo mott wie daut doonen? Woo wie daut soo stell sellen, woo wie daut soo stell sellen. Wie vejäten opp eemol daut gaunz Wichtichste von aules, daut Jesus well met mie un die een Verhältnis haben. Een Verhältnis haben, een Relationship. Daut es waut hee von ieeschten Dach aun haft wullt, waut hee dise Welt aunfangen deed. Un ekj jleew, daut haft noch goanich jeendat. Un maunchmol sent wie too busy met onse ieejne Opinions, met onse ieejne Jedanken. Opp eemol miss wie de goode Jemeenschoft un dän Desch, waut Jesus fa ons haft, nä? Haud jie daut jewist, daut et eendoont es, daut wie agreeing to disagree? Wie woaren ons eenich, daut wie woaren äwa een Dinkj nich äwareen aunchecken, daut es okay. Soo aus ekj aul säd, un hia räd ekj nich von irjent sintliche Dinja, oba Näwensachen, dee nuscht aunhoolen, wua wie ons äwareen jagen, äwareen strieden, välemol. It's okay to disagree. Wan wie daut nich kjennen, dan jlikj sent wie noch wada en Relijoon bennen. Un ekj jleew, Relijoon un Pride, dee gonen soo dit Haunt en Haunt. Relijoon un Stoltheit, ekj jleew, dee sent een Toop Foot. Un wie weeten, daut de Fient must ut dän Himmel rut, wan hee stolt wort un hee prideful wort. Un ekj jleew, sien jratstet Ziel es, wan hee sitt nich doa, wua een Kjint Gottes, dän es nu loos, oba wan hee dän kaun Läwenstiet en Relijoon hoolen. Daut hee uk werkjlich frie läwen deit. Daut hee bloos noch emol aun dise Näwensachen jebungen es. Ekj sie bät bäta aus de aundre, miene Woakjen sent veleicht bäta aus de aundre. Ekj hab nich dise Dinja jedonen, waut de aundre haben un soo wieda. Ekj jleew, daut es eent von siene Dinja, waut hee well doonen. Wan hee kjemt vom Himmel, hee weet krakjt, woo wundafoll daut Verhältnis met Gott wia. Un hee kaun uk aunseenen, wan Kjinja Gottes een goodet Relationship haben met Jesus. Daut es, waut hee uk well haben. Wan hee de Radunk dan schlieslich kaun hee seenen, hee es jerat, oba wie seenen, daut daut Läwen nich kaun miserabel moaken, nä? Wan ekj kjikj doa, woo Jesus opp dise Welt nopp kjeem, es mie soo interessaunt. Hee kjeem opp dise Welt nopp, om daut Rikj Gottes to buen, dan wäld hee sikj 12 Oschels. Un weet jie, ekj wunda, woo wie von dee wudden faulen aus Kjoakjen. Hee lud de Kjoakjen nich werkjlich en fa siene Ministry. De Prädja, dee wia nich enjelot fa de Oabeit to doonen, waut hee hia deed. Hee un de Farisäa, dee sure, dee klikjten nich soo rajcht toop. Un hee nand dee noch mol no soo von je wieda. Un ekj hab mie väl enjestonen äwa daut, Maun. Un de Farisäa, de Kjoakjenleida, dee wieren soo voll Relijoon. See kjanden de Schreft aus kjeen aundra. Un jeit wieren see gaunz blint. Un see jinjen opp dise Ieed rom, nich? Un de Menschen hauden see gaunz unja Druck, hauden see gaunz unja äare Macht, unja äare Krauft. De Menschen kunnen kjeenmol goot jenuach sennen. Un wie jlikjen aula veschiedne Styles, vestoot mie rajcht. Wie haben veschiedne Styles, veschiedne Tastes, waut wie jlikjen doonen un aules. Wan et kjemt toom Äten, soo aus wie kjwakjen, soo aus wie auntrakjen, woo wie foaren, dan doa es nuscht met oajch. Daut es, waut Gott ons jemoakt haft, daut es interessaunt. Oba wie woaren sure moaken, daut wie nich aufhenjich sent von de Wajch, woo wie Dinja doonen. Wie sent nich aufhenjich von dän Wajch, woo wie een Dinkj doonen. Wie sent aufhenjich un eensich un auleen, gaunz aufhenjich von Jesus Christus. Un von daut Kjriez, sien Bloot, waut jerant haft, un wua jieda Kjnee sikj een Dach woat vebieejen, daut es daut eensje, wua wie 100% von aufhenjich sent. Un de mieeschte, aul de aundre Dinja, fa besied, daut sent Näwensachen. Un wie motten Disziplin haben, wie motten veleicht some Räajlen hia un doa haben, vestoot mie rajcht, oba väle Mol kjenn wie äwa kjliene Dinja eene groote, groote Religion moaken. Ekj well vondoag nich no eene Städ ooda no aundre Städ met dän Finja wiesen. Oba ekj finj daut maunchmol soo, daut wie moaken, wan wie von Religion sent, dan well wie jlikj de aundre Sied seenen. Wie kjikjen de aundre soo steit un wie sent jlikj well ons mol no de aundre Sied rom to gonen. Waut kjikjst du dan aun? Daut ekj die vestonen kaun. Wan dit es bloos aus ekj dan aun, dit es waut et es, nä? Dan fang wie maunchmol aun, onse ieejne Räajlen to moaken. Daut kaun jo sennen, wan ekj saul nich lenja aus 5 Minuten eent räden onen Bibelvarsch brucken, sorry, nu sie ekj äwajegonen. Woa mol schwind no de Bibel gonen nu. Soo, wie woaren eene Jeschicht vondoag betrachten, daut es eene von miene favorite Jeschichten en de gaunze Bibel. Un ekj jleich dee sea. Wie woaren no Johanes Kapitel 9, Varsch 1 gonen. Un doa sajcht et soo dit: Aus Jesus verbie jinkj, sach hee eenen Maun, dee blint jebuaren wia. Varsch 2: Siene Jinja fruagen am: Liera, wäa haft jesindicht, dis Maun ooda siene Elren, daut hee blint jebuaren es? Kjenn jie dise Enstalunk hieren von dise Jinja? Daut es sea, sea relijionsschet Dinkj. Somebody mott doch to blame sennen, waut hia aunjegonen es. Doa mott eena emma de Schuldja sennen fa daut Dinkj, nä? Wäms Schult es daut? Dis Jung ooda de Elren? Wäa haft jesindicht? Daut es krakjt waut de Farisäa emma deeden. Dee leesen de Menschen emma no de Sind. Un see hauden uk noch daut Denkjen. Horch mol, waut Jesus sajcht, Varsch 3. Jesus säd: De Maun es nich doavon blint, daut hee ooda siene Elren jesindicht haben, oba doawäajen, daut Gott siene Woakjen aun am ver dän Dach komen saul. See, wan aules perfekt en dise Welt wia, dan wudd Gott sikj nich kjeenmol kjennen bewiesen. Un dis Maun wia extra blint jebuaren, daut Gott wudd kjennen sikj bewiesen, wäa hee wia. Un ekj froag mie, woo aus kjenn Gott es daut vondoag vemissen doonen, wan Gott soon Dinkj aus dit well doonen. Varsch 4: Soo lang aus daut noch äwa Dach es, mott ekj däm siene Woakjen verechten, dee mie jeschekjt haft. Un de Nacht woat komen, wan kjeena woat oabeiden kjennen. Soo, en aundre Wieed sajcht Jesus, daut woat een Enj komen, daut hee hia woat opp de Ieed schaufen. Dan sajcht et: Soo lang aus ekj en dise Welt sie, sie ekj daut Licht fa dise Welt. Soo lang aus Jesus doa wia, dan wia hee daut Licht. Un aus hee veloten deed, dan säd hee to siene Jinja: Nu got jie. Nu sent wie daut Licht vondoag hia opp de Welt. Nu sell wie daut de Schmack sennen hia opp de Welt. Un ekj froag, sent wie noch emma de originale Schmack, dän Jesus hia aunfunk, ooda hab wie hia noch soo onse Dinja met enjeflochten, soo aus wie jleewen, soo aus et saul sennen, nä? Wan hee hinjaleet sien Jeist, daut wie sellen de Kjoakj hia wada buen. Un dan Varsch 6: Aus hee dit jesajcht haud, spieech hee opp de Ieed un rieed een Schmäsel aun un läd daut opp de Uagen von däm Blinjen. Dit es sea interessaunt. Dit es de Sän Gottes opp de Ieed. Un dee fangt dan opp de Ieed opp to kjwielen. Woo väl Kjwiel wudd daut brucken toom Blaut aunrieren? Un ekj weet, aus de Jinja sikj woaren een bät toopjekjikjt haben un see jedocht haben: Es dit werkjlich dee? Ooda sent wie opp eemol doch noch en, soo aus noch mol daut Dinkj en sas wäm lieren, nich? Ekj wunda, woo see woaren jekjikjt haben. Dan Varsch 7. Un hee säd to am: Go nom Siloa Wota un wausch die doa bennen. De Maun jinkj un wosch sikj un kjeem trigj un kunn seenen. See, de gaunz jratste Aunbädunk, waut du Gott ever kaust brinjen en dien Läwen, de gaunz jratste, daut es obedience. Jehuarsaum. Du hast goanich eene jratre Aunbädunk fa Gott aus een jehuarsoma Mensch, een jehuarsomet Hoat. Un Jehuarsaum to Gott woat rein emma daut baste schaufen un krakjt doonen, woo auschlich daut sitt un daut du daut nich mol vestonen kaust. Daut es Jung, woo hee kaun sajen: Weetst waut? Blaut opp de Uagen oppkjlessen un du aufwauschen, hab ekj noch kjeenmol von jehieet, daut daut woat schaufen, daut woat nu uk nich. Hee jinkj bloos un deed krakjt daut, waut Jesus säd, un Gott sien Wajch es emma de basta Wajch. Varsch 8. Siene Nobasch un dee, dee am verhäa hauden prachren seenen, fruagen dan: Es dit nich de Maun, dee doa jeweenlich saut un prachad? Soo nu funk de Gossip, de Pliedarie em Darp aun un de Statuses wieren voll. Es dit nich de Maun, dee doa blint wia? Es dit nich krakjt dee? Un woo dee wudd veleicht jleewen, wan ons dit wudd passieren en jun Darp, nu wudden de Menschen sikj metfreien, nu wudden dee mootich sennen, dis brinja Maun, dee kunn seenen, nä? Wie woaren mol een Fast aunstalen, nä? Wie woaren mol seenen, waut dise wudden sajen, Varsch 9. Eenje meenden, daut hee dee wia. Aundre säden: Nä, dee likjent aun däm bloos. Hee selfst oba säd: Ekj sie dee. Soo, interessaunt es daut Jesus dit, see fungen aun to pludren: Na, daut es goanich dee. Na, weetst nich, du best noch een Jung, dee likjent je krakjt dän. Un opp eemol sajcht hee: Weetst waut, siet mol stell, ekj sie dee. See pludren soo dicht bie am, daut hee daut äwen hieren kunn, dan muak hee daut doa toom Enj. Dan Varsch 10. Dan säden see to am: Woo sent die de Uagen opjegonen? Wie sent schrakjlich nieschieeje Menschen, nä? Waut passieet? Ekj mott bloos weeten, woo woat daut? Ekj jleew, ekj wudd krakjt soo jefroacht haben. Varsch 11. Un hee säd to am: Een Maun, dän see Jesus nanden, muak een Schmäsel un läd mie daut opp de Uagen un säd to mie: Ekj sull nom Siloa Wota gonen un mie wauschen. Ekj jinkj un wosch mie, un dan kunn ekj seenen. Soo, de Jeschicht gaunz kort un sea kloa explained, bloos hee leet een Dinkj ut, daut Jwiel. Wäajen daut wist hee aul, daut wudd am nich utkomen. Veleicht kunn hee daut uk nich seenen, veleicht wia daut nich jewist, woo daut enjerieet wia. Oba hee säd bloos, wia een Schmäsel oppjekomen, soo. Oba näakjst em Varsch 12, dan fruagen see am: "Wua es dis Maun?" Hee säd: "Ekj weet nich." Weet jie, waut mie hia soo interessaunt es? Dis Maun haud kjeenmol no daut Wunda jefroacht. Jesus kjemt un heelt am un brinjt sikj ut dän Ruak, nu mott dis Maun doa auleen bliewen. Mott sikj hia weeten met dise Menschen. Varsch 13: Dan brochten see dän, dee ieescht blint jewast wia, no de Farisäa. Un dit es, wua et werkjlich schlajcht woat. Hia wudd ekj aunfangen aun to flautren. Nu woat et opp iernst, de Sipp woat emma woama hia. Varsch 4. Daut wia aum Sabat, aus Jesus dän Schmäsel enjerieet un däm Maun de Uagen opjemoakt haud. Soo, nu hauden see een Dinkj, hauden see nu aul oajch jefungen. Dee wia jeheelt worden un see sagen: "Wua woa wie eene Uasoak finjen, wua wie woaren kjennen sajen, dit es nich rajcht?" Un see hauden een Dinkj jefungen. Daut wia, dit haud hee aum Sabat jedonen, haud hee nich sult han jedonen. Aum Sabat, Blaut enrieren met Jwiel. Varsch 15. De Farisäa fruagen am, woo hee doatoo jekomen wia, daut hee seenen kunn. Un dan säd hee to am: "Hee läd mie Blaut opp de Uagen, ekj wosch mie, ekj kunn seenen." Kaun jie seenen, de Jeschicht woat bosich emma kjarta? Daut es nu lang nich soo lang aus dee ieescht wia. Hee sajcht bloos: "Blaut, ekj wosch mie un seenen foadich." Soo, de Jeschicht woat bosich kjarta. Un väle Mol es daut krakjt waut passieren deit. Gott deit en dien Läwen een Dinkj. Gott well en dien Läwen een Dinkj doonen, ooda hee haft. Oba daut es opp soon onschulja Wajch jeworden, daut du woascht nich mol aule Menschen de Details vetalen, wiels dee jleewen die daut nich un dee hoolen nich em Domkopp. Väle Mol passieet daut noch krakjt soo. Dan Varsch 16: Un eenje Farisäa säden: "Dis Maun es nich von Gott, wiels hee helt nich dän Sabat." Aundre säden: "Woo kaun een Sinda soo een Wundatieekjen doonen?" Dan jeef daut doaräwa eene Spoolunk mank an. Kjenn jie daut jleewen, daut de Bibelliera, de Farisäa, de jeistliche Menschen, dee nanen Jesus een Sinda? Seenen see, dit jeit nich mol. Woo kaun een Sinda een Wundatieekjen doonen? Un dan jeef daut doaräwa eene Spoolunk. Soo wudd vondoag kjeenmol passieren, ooda wudd et, wan doa wudd een Wunda passieet, wudd daut doaräwa wudd eene Spoolunk jäwen, wudd et? Daut sajcht, et jeef doaräwa een Jestried, un dan jeef et doa mank eene Spoolunk, mank an. Mank de ieejne Menschen, waut jäajen am wieren. Varsch 17: Dan säden see noch eemol to däm blinjen Maun: "Waut hast du von däm to sajen, dee die de Uagen opjemoakt haft?" Hee säd: "Daut es een Profeet." Oajch Auntwuat, krakjt doa. Ekj jleich disen Maun, ekj jleich soo, waut hee säd, un soo hee auntwuat. Un weetst, waut mie interessaunt es? Dis blinja Maun, dee haft aul mea Erkjantnis un mea Openboarunk von Jesus aus dise Mana, waut Läwenstiet von am jelieet hauden. Mea aus dee. Varsch 18. De Juden jleewden daut noch nich, daut hee wia blint jewast un nu seenen kunn, bat see dän Maun siene Elren komen leeten. Soo, de Trubbel, dee es noch lang nich derch, dee woat noch bloos emma jrata un jrata. Soo, nu loten see schlieslich mol siene Elren komen un seenen, waut dee woaren sajen. Varsch 19. See fruagen am: "Es dit jun Sän, von däm see sajen, daut dee blint jebuaren wia? Un nu, woo kjemt daut, daut hee dan nu seenen kaun?" De Elren säden: "Wie weeten daut nich. Wie weeten, daut dit ons Sän es. Wie weeten uk, daut hee blint jebuaren wort. Oba woo daut kjemt, daut hee nu seenen kaun, ooda wäa am de Uagen opjemoakt haft, weet wie nich. Froacht am, hee es oolt jenuach, lot am fa sikj selfst räden." Dise Elren jleich ekj sea. Groot Stekj Jung, doa bruck ekj noch wada de Elren aula toop komen un dän Trubbel hia räajlen. Lot dän mol fa sikj selfst räden. Wanea saul dee noch mol oppwaussen? Wanea saul hee schlieslich noch mol groot woaren? Un dan Varsch 22: Siene Elren säden soo, wiels see sikj ver de Juden ferchten deeden. De Juden wieren sikj aul doaropp eenich jeworden, daut see dän jiedren, dee Jesus aus dän Christus aunerkjand, ut äare Judenschool rutstoten wudden. Hieet sikj ons dit bekaunt? Wan wie nich krakjt äwareen denkjen, dan fält dän doa bloos rut to stoten. Daut sent Menschen, dee bloos een Hindanis, nä? Dan fält dee bloos rut. Ooda wan du nich von de Jemeent best, wua wie dan weeten, wua ekj gaunz nau, aus wie kjennen toop School haben, ooda june Kjinja bie ons komen, dan stieet ons daut doa. Daut es krakjt, waut see hia wellen. See wellen dän doa rutstoten, dee waut nich, waut Jesus aunerkjanen deed. Varsch 23. Daut es, wuarom siene Elren säden: "Hee es oolt jenuach, froacht am." Varsch 24. See leeten dän Maun, dee blint jewast wia, toom tweeden Mol komen un säden to am: "Jeff Gott de Ea, wie weeten, daut dis Maun een Sinda es." Wada sajen see, daut dis Maun es een Sinda. Un see räden von Gott de Ea. Un de näakjste Varsch, daut es mien favorite Varsch von dise gaunze Jeschicht. Horch mol, waut hee sajcht. Hee sajcht: "Auf hee een Sinda es ooda nich, weet ekj nich. Oba eent weet ekj: Ekj wia blint un ekj kaun seenen." Weetst, waut hee von doa wudd sajen? Ekj weet nuscht von, aus et mol auf Dinosaurier jejäft ooda nich. Ekj weet, aus wie wudden sellen soone Drums enne Kjoakj haben, ooda daut Licht dimmen, wan wie Worship haben, ooda woo lud sell wie daut Spell haben, ooda sell wie Kjleeda rakjen haben, ekj weet nuscht von. Oba een Dinkj weet ekj. Ekj wia blint un ekj kunn seenen. Ekj weet nich, aus wie wudden sellen aum Sindach schaufen, ooda aus wie nich wudden sellen aum Sindach schaufen, oba ekj weet bloos soo väl, ekj wia blint un ekj kunn seenen. Es daut nich, waut aum hinjaschten Enj een Wieet haft? Es daut nich daut wichtichste Punkt von daut Gaunze, daut ekj wia blint un ekj kunn seenen? Sent aul dee aundre Dinja soo väl wichtja, daut wie bie ons meist vejäten, daut, weetst waut, daut aundre, dee wia mol blint, dee kunn seenen, wäajen nu sent ons de Näwensachen soo väl wichtja jeworden. Relijoon woat rein emma dän Hauptpunkt missen. Relijoon schieet emma besied. Dän Hauptpunkt, wuarom daut äwahaupt es un wuarom daut saul doa sennen, misst Relijoon emma. Un daut es krakjt waut hia väajinkj. Varsch 26. Dise Jeschicht es noch lang nich derch. Dan fruagen see am: "Waut deed hee aun die? Woo muak hee die de Uagen op?" Dit es nu aul toom dredden Mol, daut dis Jung dit jefroacht woat. Dee kjennen noch nich vestonen, Bloot un wauschen un dan wada op, daut weeten see noch nich, waut hee meent. Daut es waut Relijoon deit, daut moakt ons 100 Prozent gaunz blint. Wie kjennen goanich seenen, un daut es krakjt waut hia wia. Varsch 27, hee sajcht: "Ekj säd junt daut aul eemol, un jie horchen nich. Wuarom well jie daut noch eemol hieren? Well jie uk siene Jinja woaren?" Nu haud hee daut Oajchste jesajcht, nu wieren see soo doa. Varsch 28: Dan schemften see äwa am un säden: "Du best sien Jinja, wie sent Moses siene Jinja." Un see deeden am aunjriepen. Varsch 29: "Wie weeten, daut Gott no Moses jerät haft, oba wäajen disen weet wie nich eemol, von wua hee häakjemt." De Maun säd: "Daut es doch oppfaulent. Hee haft mie de Uagen opjemoakt un jie weeten nich, wua hee häakjemt." Es daut nich interessaunt? Hee, en aundre Wieed kaun sajen, jie sent je doch de Liera von de Kjoakj, jie kjanen je de Schreft, jie horchen emma ne goode Musikj, jie sent je doch aul wiet jekomen. Un wie weeten nich, wäa dis Maun es. Väle von ons aus Kjinja Gottes, wie weeten dit Buak meist krakjt utwendich. Oba wie haben niemols dän kjanen jelieet, wäa daut jeschräwen haft. Dän Schriewa von daut Buak hab wie kjeenmol kjanen jelieet. Un de Farisäa, dee wisten de Schreft gaunz. See hauden bloos kjeenmol dän kjanen jelieet, wäa daut jeschräwen haud. Un dan passieet vondoag something. Daut passieet een Wunda, un wie wundren ons, waut jeit doa aun? Wäajen dee, wäa daut Wunda jedonen haft, kjanen wie goanich. Varsch 31. Wie weeten, daut Gott nich opp Sinda horcht. Hee horcht no soone, dee gottesferchtich sent un sienen Wellen doonen. Well, dit stemt. Dit es waut de Farisäa säden. Wie weeten, daut Gott nich no Sinda horcht, no dee horcht, waut gottesferchtich sent, bloos daut denkj wie, see wisten goanich, waut Gott sien Wellen wia. Varsch 32. Noch haft niemols wäa jehieet, daut een Blinjen jebuaren sent de Uagen opjemoakt worden. Wan dis Maun nich von Gott wia, kunn hee uk nuscht doonen. Soo, dis blinja Maun sajcht: "Weet jie waut? Noch hab wie niemols von soo waut jehieet. Daut jeit nich mol aundasch, daut haft Gott jedonen. Wäa wudd daut sest dan kunnen doonen?" Hee haud väl mea Openboarunk von waut hia väajinkj aus de Farisäa. Varsch 34: Doatoo säden see: "Du best gaunz en Sind jebuaren un west ons belieren?" Un see staden am rut. Daut es krakjt waut Relijoon deit. Relijoon wiest emma dän Finja no de Sind, wiest dän Finja emma no buten enne Städ von bennen, enne Städ no de Jnod. Woat emma no de Sind wiesen enne Städ no de Jnod. Un Relijoon stat Menschen rut. Horcht mol Varsch 35. Jesus kjrieech daut to hieren, daut see am rutjestat hauden. Un aus hee am funk, fruach hee am: "Jleefst du aun dän Menschensän?" Weet jie, wan Relijoon die haft rutjestat, dan es Jesus besonda interessieet fa die. Dan es hee die hinjaraun. Jesus wort daut en, waut hia aunjegonen wia, un hee sach sikj disen Jung trigj opp, wan hee sikj ieescht haud rutjebrocht, kjenn wie sajen. Un hee kjeem trigj no disen Jung. Un dis Jung säd, de Maun fruach: "Herr, wäa es dee? Saj mie daut, daut ekj aun am jleewen kaun." Jesus säd: "Du hast am jeseenen, un dee, dee hia met die rät, daut es dee." Dan säd de Maun: "Herr, ekj jleew," un hee bäd am aun. Wie jleewen vondoag, un ekj vetru, daut jie jleewen. Un hee, dis Maun, hee foll ver am dol un bäd am aun, un daut es waut passieren deit. Wan Relijoon ieescht mol to Sied jeschauft woat, un wie fangen een Verhältnis to haben met Jesus Christus, dan opp eemol dan haben wie een Velangen, am auntobäden. Dan opp eemol dan well wie eene Jemeenschoft haben met am, opp eemol dan sajen wie, dan erkjanen wie am: "Du best de Herr Gott äwa aules." Un wie kjneeen ons ver am dol un wie fangen am aun to bäden. Daut es waut passieren deit. Varsch 39, Jesus säd to am: "Ekj sie aus Rechta en dise Welt jekomen, daut de Blinje seenen woaren un de Seende blint woaren. Wua sent wie nu? Hia rät Jesus aul jeistlich. Hia rät hee nu nich mea fisisch. Un om dit to vestonen, mott wie een poa Varsch wieda läsen. Varsch 40: Eenje von de Farisäa, dee bie am wieren, hieeden am dit sajen un fruagen: Waut? Sent wie uk blint? See dochten opp eemol: Waut meent hee hia? Varsch 41. Jesus säd: Wan jie blint wieren, wudd jie nich schuldich sennen. Oba nu daut jie väajäwen, seenen to kjennen, blift june Schult. See, de Farisäa, see dochten, see kunnen seenen. Hee sajcht: Jie kjennen Gott. Jie jäwen väa, jie kjennen, oba jie kjennen Gott. Wan jie werkjlich blint wieren, dan wudd dit Gott kjeen Jehult. Oba nu daut jie väajäwen, jie kjennen seenen, oba Gott kjennen, nu sent jie schuldich. See kunnen met äare fisische Uagen seenen, oba jeistlich wieren see 100 Prozent gaunz blint. Un see wieren de kjlieekjste, jelieede Menschen, waut et meist jeef, un yet wieren see rein gaunz blint. Un daut es waut Relijoon deit. Wie kjennen dit von eene List von Räajlen moaken. Un enne Städ dit brucken fa een Verhältnis haben met Gott. Un sajen: Gott, waut hast du fa mie? Woo kaun ekj frie läwen? Waut es doa noch, wua ekj noch nich bän, wua ekj noch nich bän läwen doo, nä? Un ekj finj, daut es dit wada un wada. Daut dise Jeschicht ons lacht, dee veleicht, oba daut krakjt daut selwje Dinkj von dee äwa un äwa passieet un doonen, waut von de Kjoakj dee hieren daut. Woo charismatisch de Kjoakj es, haft mie krakjt jlikj, daut passieet krakjt doa. Wan wie kjennen meist ut onse Doos mol rutkrupen. Best du noch irjentwua enne Doos benn, ooda scheenst du bloos noch mol een bät, krupst du noch mol bloos een bät enne jratre nenn? Ah, nu sie ekj een bät enne jratre Doos benn, ooda kjenn wie bloos mol Relijoon gaunz to Sied lajen un bloos mol frie denkjen un soo denkjen aus Jesus deed? Ooda es doa noch wua eene Area, wua wie blint sent? Ea wie befriet wieren, miene Fru, dee jinkj no eene Bibelschool fa eene eenje Tiet doa enne States. Un wia eene sea läwendje Kjoakj, doa passieeden butajeweenelje Dinja en dise Kjoakj un soo wieda. Un bie de Dorms, wua see bie schlopen deed, de Fru, de Mejal, waut äwa äa oppsechta wia, aunjestalt wia, wia eene Fru, wua see oppkjikjen deed. Un et sent aul väle Joaren trigj, un doa, dan säd miene Fru, see haud et jeseenen en Facebook, daut dise Fru haud jeschräwen, daut see jleeft nich mea aun Gott un see wia een Atheist. Un säd miene Fru to mie: Woo jeft et soont? Woo jeft et soont? Un dan docht ekj een bät äwa no, dan kjeem mie een Dinkj, un dan säd ekj to miene Fru: Kaun et sennen, daut dise Mejal haft dee Bibelschool un dee Kjoakj äare Relijoon jemoakt un enne Städ een Verhältnis jebut met Jesus Christus un es jeteischt worden, daut Gott nich äa wajchjeschauft es, aus see docht, daut dee wudd? Mieeschtens doonen, waut von de Kjoakj du foaren deist, moakt nich Läwenskjoakj diene Relijoon. Bu een Verhältnis met Gott. Daut haft nich to doonen met woo trigjhoolent wie sent, äwahaupt nich. Ooda woo ooltmoosch ooda niemoodsch wie sent. Daut es bloos, wie sent opp een Boda bowen un daut es aules, wua wie bowen sent. Un wie kjennen nich, wua, no eene Sied un de aundre Sied kjikjen. Wie wellen frie läwen. Jelt kaun die eene Relijoon jäwen. De Wajch, woo du äten deist, de Style kaun die eene Relijoon jäwen. Daut es opp eemol äwa aules. Wan wie eene kloare Vision, wan wie onse Uagen openen, daut wie kjennen seenen, daut jeit nich aun ons Nomen, oba daut jeit emma aun sienen Nomen. Un wan wie wellen wausen, dan motten wie ut onse Relijoon rutkrupen. Ekj finj daut mau mol soo steit, daut wie switchen Kjoakjen. Un dan es ons daut doa nie, soo daut doa es, daut es doa aundasch, doa es veleicht en areas mea Frieheit. Vesto mie rajcht, ekj saj nich, daut jie nich sellen eene goode Kjoakj foaren, wua biblisch utjelajcht woat un soo wieda. Oba dan switch wie Kjoakj un dan es daut doa nie, un dan es daut doa soo scheen, daut es doa aundasch, wie jewant sent. Un dan no eenje Tiet opp eemol dan soo wada aunmootich, un dan feel wie ons krakjt soo jeistlich doot, aus waut wie bie de aundre Kjoakj deeden. Wuarom? Wan wie krupen bloos von eene kjliene Doos een bät en eene jratre nenn, wie wieren dan noch goanich noch mol gaunz rutjekropen un haben noch goanich Verhältnis jehaut met Jesus, wie ons jeft daut bloos nich dän Wajch, aus de Kjoakj haud. Un dan bilt ons daut wada een ladjet Dinkj. Wan du nich woascht een Verhältnis buen, un hia en de Kjoakj komen sennen, hia woa ekj toop, un ekj woa Gott hia lowen un priesen, un dan väajessen, woo dee daut doonen, dan woat daut meist fuaz fa die een ladjet, jeweenlichet Dinkj jäwen, du woascht nich mol weeten, waut du die fa Sindach veleicht äwahaupt freien deist. Soo, wan wie frie läwen, wan wie Gott Numma eent haben, un de Näwensachen, wan wie de Näwensachen loten, väle von de Näwensachen sent wichtich, dee mott wie betrachten, oba wan wie Gott Numma eent haben, wan wie daut Kjriez Numma eent haben, daut saul ons Fokus sennen, un daut aundre, daut es Numma twee. Oba wie kjennen soo daut denkjen aus Kjoakj, wua wie kjennen väl mea beschekjen un toop schaufen, hee well haben, wie sellen kjennen een frieet Läwen läwen. Amen. Amen. Ekj frei mie, aus jie wellen oppstonen. Himmlischa Voda, ekj dank die vondoag zemorjes, daut wie kjennen hia toop komen, kjennen die aunbäden, kjennen die lowen, kjennen von die lieren. Herr, vejeff ons, wan wie noch irjentwua relijees Denkjen doonen, wua wie goanich werkjlich kjennen frie sennen. Vejeff ons, wua wie veleicht jedocht haben, daut wie hauden daut toop, ooda soo aus wie Dinja doonen, daut wia de baste Wajch, wan daut oba goanich wia. Herr, mien Velangen es, daut wie wudden kjennen bloos werkjlich frie läwen, en däm Plon läwen, waut du fa ons hast. Met opne Uagen. Daut du ons wurscht de Uagen opmoaken vondoag, wua dee noch nich gaunz op sent. Herr, ekj bäd bloos, daut wie nich wudden wua en eene Doos bennen sennen, ooda een bät jrata nenn jekropen, bloos mau gaunz, gaunz frie fa die läwen un halp ons soo to kjikjen, aus du kjikjen deist, Herr. Daut dien Nomen wudd kjennen huach jehowen woaren, daut dien Nomen wudd kjennen veharlicht woaren, daut dien Rikj wudd kjennen jebut woaren, daut wie wudden kjennen beschekjen. Herr, ekj dank die fa dän Impact, waut Läwens Kjoakj hia haft, un woo väle Menschen aul sent jesäajent jeworden, sent toom Gloowen jekomen derch dise Kjoakj, Herr. Dankscheen doafäa. Muchst du wieda dise Kjoakj säajnen. Ekj bäd, daut see wudden hia bloos een Licht sennen un daut dien Rikj derch an wudd jebut woaren hia. Ekj bäd fa de Leidasch fa dise Kjoakj, muchst du an säajnen, Herr. Muchst du an Krauft schenkjen, muchst du an emma wada leiden un fieren met dienen Jeist. Daut see wudden emma wada oppkjikjen no die, von wua de Krauft kjemt, von wua de Help kjemt, un daut du wurscht äa Grunt un äa Fundament sennen, aus Kjoakj un en jieda een perseenlich, dee hia vondoag bennen es, em Nomen Jesus. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons wia daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wan dee opp YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.